Республика кунне халалланӑ «Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем» экономика форумӗ паян вӗҫленчӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн те унӑн ӗҫ-хӗлне хутшӑнмашкӑн тӳр килчӗ. Форумра унӑн пепкин «Тӑван радион» савӑнӑҫлӑ презентацийӗ иртрӗ. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ хӑнасем, юлташсем, тӑвансем, пурне те уяв ячӗпе! Ҫакӑн пек хаваслӑ кӑмӑлпа пуҫларӗҫ юратнӑ тӑван радион пахалӑхне унӑн редакторӗ Анастасия Алексеева тата хисеплӗ хӑна Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ Дмитрий Петров. Уява ертсе пыракансем форума килнӗ хӑнасене тӑван радио хумӗсенче еплерех передачӑсемпе юрӑ-кӗвӗсем шырани ҫинчен аса илтерчӗҫ. Талӑкра 24 сехет хушши татти-сыпписӗр 103 FM хумсем ҫинче чӑвашла тата вырӑсла хыпарсемпе паллаштараҫҫӗ, юрӑсем янраттараҫҫӗ. Паянхи презентацире те пурин кӑмӑлне каякан эстрада юрӑҫисем хӑйсен музыка хайлавӗсене шӑрантарчӗҫ. Ҫыттинчен тӑван кӗтес, манӑн та мӗнле ҫитес, алтӑр-ҫӑлтӑр каласам, ҫав ҫула килте савсам. Аса илтеретпӗр, Константин Рязанов пӗлтӗр тӑван радио уҫӑлнӑ май иртекен ротаци конкурсра пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Хальхи вӑхӑтра вӑл республикӑри чи сумлӑ концертсене хутшӑнса халӑх кӑмӑлне ҫӗклет. Унсӑр пуҫне форумӑн Хӗрлӗ урайӗнче тата ытти хӑйне евӗрлӗ артистсем тапӑртатса ташларӗҫ. Тӑван радио презентацийӗнче никама та кичем пулмарӗ. Йӗркелӳҫӗсем вӗсене юри хатӗрленӗ ыйтусене хуравлаттарчӗҫ. Чи тавҫӑруллисене асӑнмалӑх тӑван радио парнисене пачӗҫ. Уяв ертӳҫисем форум хӑнисемпе сывпуллашмарӗҫ. 103 FM хумсем ҫинче юратнӑ итлекенӗсемпе тепрер хут тӗл пулма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Андрей Шоклев.